Sé que ahorita estás en el momento cuando todo parece caerse, cuando los que prometieron quedarse se van, cuando ni tú sabes cómo levantarte. Ahí es donde Jesús no te exige, te abraza. Dice la palabra: venid a mí todos los que están cansados y cargados. No tienes que fingir estar bien, no tienes que demostrar fuerza, solo tienes que acercarte. Él no te pide que lo entiendas todo, solo que descanses en Él. La Biblia también declara: Dios es nuestro amparo y fortaleza, nuestro pronto auxilio en la tribulación. Jesús no es solo un Salvador, es tu lugar seguro cuando no puedes más. Bendiciones.